November 2024. Ha? Bagah ni, betul? Aduh. 12 thôn. Ha? 19 thôn. Nyoe 19 thôn. Dia 15, 24, dia 19 thôn. Berapa ni? Umu peudamaian 19 thôn dah. Peuneutée peudamaian peuet, tanggai 14 buleuen 2. Padum uroe teuk? Padum uroe teuk? Maaf, Bu. Ini kebanyakan, Bu. Ya, nak Allah ni, kita mangkok, Bu. Ha? Padum uroe teuk tanggai 14? Ha? 22 uroe teuk, peucopet, bahasa Melayu. 20 uroe teuk, tau. Ureueng droeneuh nyang hana neutem top PA, bèk teubiet rumoh. Hana teubiet rumoh. Hana teubiet. Nyang hana top PA. Duek lam rumoh nyang meukurong di mata bumbung. Nyang top, nyang hana top PA, teubiet. Bak undangan kau, hana teuntông buet rumoh, dan ka beutôi. Di kamoe kali nyoe meupaké di meudeh, nyang PA meumeunang. Ureueng droe ka setuju, weh? Bèk setuju-setuju ureueng nyoe, pakai biji kueh sama cek. Sang ka mangat leudeh dah. Uroe nyoe, tamohon deungon keubeukatan, deungon keuramat Teungku. Sabab Teungku watèe gohlom syahid, neukheun bak kamoe, nanggroe keuh akan jroh. Nyang mulia neukheun almarhum Allah. Dan amanah bak kamoe, gata nyoe bèk heuet keu jabatan. Dan keu nyan gata lôn ka jaheuet, hana heuet cit ka jeuet droe dan keurangan. Dan lôn hana heuet keu jabatan keu almarhum. Meunyoe lôn heuet keu jabatan, lôn sumpah lôn bèk jiteumeung lé leumo. Dan jiteumeung lé leumo almarhum. Na kubu kan? Na kubu. Nyoe tapeugah haba sampéng almarhum. Dan lôn peugah nyoe jeulaih ata di abah nyan. Dan lôn meujanji nyoe bak ureueng droeneuh, meunyoe hana teutem piléh PA, bèk teubiet. Bèk teubiet. Bèk taklak-taklak droe bak TPS nyan. Na deungoe? Deungoe beurap ureueng inong, cukup peugah abah ureueng inong dum baro. Jak ramé-ramé peugah aju abah pèt-pèt tok hana tu. Na deungoe ureueng inong? Hai tapeugah abah miak ni ulôn tuan lakèe padé hai ni bak ureueng droeneuh. Kamoe ka lheueh umat meudeh awai. Ka lheueh umat meudeh, ka lheueh maté-maté, nyoe tinggai sisa ureueng droeneuh, hai padé lé ureueng droeneuh. Hana neutem tapeugah, bèk teubiet. Nampak? Bèk paké kamoe tu. Jadi hana payah kalimah ureueng, hana payah. Saban jalan keudroe ureueng. Biasa jih ka ramé ureueng, leubeh ramé bak nyoe lom. Jadi, tausiah bak ulèe KPA, PA, PDA, nyang nyan ya. Ureueng droeneuh, peuneutée 22 uroe teuk, hana neutem tiak pike, teubiet tu, hana neutem top bèk teubiet, duek rumoh droe. Leubeh nyang kureueng lagèe bah, karena na teusambong dari ulèe KPA Pusat Abu Radak Rawai Teungku Kamardin selaku Sekjen PA, dan nyang jeuet geutamah 5 menit lé Teungku Sajani. Oh, dah. Dan orang lé dua. Dan tempat Panglima Bijih, Panglima Aceh, Panglima Bijih. Tapi apa kan Panglima? Apa awai Kapolda? Ini dua kali ah, hanya kemudian di Panglima. Belum. Karena kuartel awal Bijih kami Panglima. Ya? Jadi, Teungku Sajani, doa bagah nyoe, tu na doa, na tausiah 5 menit doa. Leubeh nanti haji leubeh 5 menit. Sabab dia na Abu nyang ini. Jadi, leubeh nyang kureueng lagèe bah. Hai, kenapa ni? Na trang na likot. Nah. Dan deuh lé nyang beurai deuh. Deuh kan? Nyan deuh, dan deuh nyang tuan nyan baroesa hana deungoe apa. Kurang, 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 kurang. Oh, bukan kurang, kurang. Sabab kamoe nyang peugah habéh bak ureueng droe lagèe nyan. Ureueng nyang lôn dang ikeu droe neupeugah babeh nyoe neupiléh, nyoe neupiléh, hai patéh ureueng droe nyoe. Bèk nyoe dihanté duek rumoh, bah kamoe meu'en nyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.